martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami namangaramuti ngulunami sahat tutikion. Tuhan tangi honon nami ma hatam nabadiai urupi jala pargogoi mahami di bagasa todim todi parbadia asa takas sutangi hokami jala takas huatu sihami hatam nabadiai. Amin. Horas madihita sude. Selamat hari Natal ma dihita. Huria nahina holongan ni tuhata. Turpuk jamita dihita. Di perpunguan bodari manang malam Natal. Tersurat di buku ni Evangelium ni si Lukas bidudua. Mamuka sian ayat walu. Sahatu ayat 14. Tapay hutihu ma dirohata, songonom ma didok. Jadi adong ma marborngi di ladang na di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida. Jala marsinodang ma sangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabi mabiar situtuma. Alai didok suru-suruani ma tu nasida. Unang mabiar hamu. Ai berita halalas ni roha godang do hubuan tuhamuna parsaulian ni sadok bangsoi. Ai naung tubuh do di hamu sabornginon di hutan si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Omma partina daat di hamu. Poso-poso do dapotom muna nabi norhos peak di panggagatan. Jala topuma adong dongan ni suru-suruani torop akaparangan perbanua gijang. Dipuji nasida do debata madok. Hasangapo ma di debata di gijang. Dame ma di tanoon. Di akajol ma halo moani. Ima sahakna. Selamat hari Natal ma dihita saluhuna. Huria nahina holongan ni tuhata. Rah, nunga adong siak kita, nama mestahon Natali, lubi siya 2 manang 3 hali. Au bohado, adong naung 10 hali mar Natal. Ala memang, nunga adong nama mestahon Natal, mamuka sian minggu Advent na perjolo. Di pesta Natalon, rikot sulikiti be rohata marhite suku-sukunon. Nunga seorang Yesus di rohaku. Nunga seorang Yesus di rohaku marhite pesta Natalon. Adong dope inganan ni Yesus di rohaku. Rikot suku-sukuni alusata dohot pahusor-husoron tak. Alana roh Yesus tu portibion. Tubuh Yesus di portibion. Nanaing seorang do ibana di rohani jolma. Di Dr. Martin Luther. Au sugari pe 1000 hali tubuh Yesus di Bethlehem. Dang marlapatan hatu tubunai. Moloso olo hita palwasonibana. Tubuh di rohata. Alani i. Molo marnatal hita ganup taon. Napaingotok kita doi. Asa taluas Yesus mian di rohata. Songonido nang naing patorangon ni turpuk jami taon. Tuhita. Hinasitong ni hatu tubunai marhite fakta sejarah
Dang porsea portibion, olo di bata gabi jolma. HP mangihuton fakta sejarah sitong doi masa ditiki pangarajaion ni Kaisar Agustus di Harajau Romawi 2000 tahun nasalpo. Fakta sejarah doi. Tutu doi masa dada turi-turian naso sitongi. Alani i di patorang do tujuan ni hatu tubunai marhite buah-buah ni suru-suruani nama dok. Unak ko mabiar. Dohot edeni parbanua gijang nama dok. Hasanga pomma di debatana di gijang. Dame ma di tanoon di akka jolma halomuani. Ala padohan, ala padauhon biar doha tutubuni Yesus. Dohot padomuhok kita tu debata. Dohot tu donga jolma. Ido ubahed didok. Baritai mabuan las ni roha. Lausido na pinasaha ni turpuk jamita sadariod dihita. Marhite topik halalas ni roha gudang tu saluhut bangso. Dia mahalalas ni roha gudang nabinoan ni tuhatai tuhita. Na perjolo halalas ni rohai padauhon biar sian rohatta. Mago biar sian rohatta molo adong dongatta. Mabiar hita ala suadong dongatta. Alani i molo didok tuhita saonari unak kamu mabiar. Bukti ni holong ni debata doi na madongani hita nang peta paholang dirita sian ibana. Buasa berita las ni rohai di pasahat marhite padohan. Unak ko mabiar. Tu si Sakarias pedi dokdo. Unak ko mabiar Sakarias. Ditangi hoddo pangiduan me. Didok unak kamu mabiar. Ala biarido pakorhon ni dosa na ubalga dingulu ni jolma. Dung mardosa si Adam. Roha biarido na parjolo songgop turhana. Didok si Adam madok debata. Mabiarau. Mabiar si Adam. Mabiar si Kain ala dialo debata. Ala madau siad debata. Ala mabiar si Adam. Martabuni ibana. Asa unang say martabuni jolma. Roma debata. Mabolokon biari sian rohana. Ido bad didok. Unak kamu mabiar. Tudos dohita songon parmahani. Amang inang huria nahina holongan ni tuhatta na mengadopi babiat panoro. Sainang dipolga dohita ala dihosomi portibion. Marjojor biar manggohi rohatta. Las rohatta molom lambagodang yanak kota. Hape babiar dohita taringot tu parngoluon nasida ala kenakalan remaja na lam jorbutna. Las rohatta mariana kodoli-doli doh anak boru. Hape babiar hita pilit lakani anak doh burtai. Hola terlebak nasida sahat tujabu sian persikolaan, sian gereja, mabiar hita. Las rohatta marjabatan. Hape dibalik nilas ni rohai, mabiar hita digati. Digeser sian jabatatai. Las rohatta roborngin. Asa mangulon sian ulaon. Hape mabiar hita mardala borngin. Mabiar hita dina holom. Mabiar hita tubegu. Las rohatta mararta. Hape dibalik nilas ni rohai. Mabiar hita mago artatai. Las rohatta mardonga saripe. Hape mabiar hita masa perselingkuhan. Lumobi di partikianon. Mabiar hita di negara taon. Danga dong jaminan
keamanan, aladang stabil ekonomi, mabiar hita ala lambarani jolma mangulahon korupsi, mabiar hita aladang jonjong keadilan ni hukum, mabiar jalamar jojor biar manggohi rohat tabi. Ditiki nagok biari hita ropar di surgo madok. Unang mabiar hamu dang rikok behita mabiar ala nungaro debata madongani hita. Ditiki dirajumi akka parmahan pardosa na godang nasida adong namang gadisi dorbiana pinarmahanna adong akka namang ulahon na sositong didok par disurgoi unak kamu mabiar alani i di malam natalon didok do nang tuhita unak kamu mabiar bolong mabiari sian rohat tabe molo olo hita marsaur jala mardongaton Tuhan Yesus. Napa dua hon berita las ni roha si tangi honotta marhite turpuk jamitaon paulakon jala paulak hasangaponi tu debata. Dipatuduhon edeni suru-suruani do lapatan ni hatu tubuh ni Yesus ima paulakon hasangaponi tu debata dohot paulakon dame tu jolma. Jabbar ni debata do hasangapon. Dame do jabbar ni jolma. Hape hasangapon ido na perjolo dilului jolma na perjolui dung ditoppa debata. Ala naing dos si hawa dohot debata ubah dioloi ela-ela ni uloki. Mamuka siadung merdosa jolmai. Sai marsiadu majolma mangarapas hasangaponi sian debata. Pakorhon ni dosa dingolu ni sude jolma girgir mauas di hasangapon. Sai naing marsi hasangapon dohot si puji-puji do jolma. Ala marsi gulu jolma di hasangapon tubuh malate. Pangapianon hosom dohot pamunuon. Ala marsi gulu naing sangap masa parbada-badaan. Parsalisian dohot hagaoron di Portibion. Nang sejarah ni Portibiope. Ala usaha ni jolma dohot negara. Nanaing mengelului hasangapon. Gaor do Portibion. Diarahon turpukok kita. Bolokon sian roham. Bakko si pasangap sangapon. Si puji-pujion dohot si panggar-panggaron. Hamaguad do upani halak nagirgir di hasangapon. Aladang jabbar ni jolmai. Alani i dipangido siak kita haserepon songon serep ni Yesus na tubui ro di bagasak kaserepon. Tubuh ibana di bara ni pinahan. Ditinggal hok kasangapon na asabui ibana marsaur dohot jolma pardosa. Dipangido siat jolma haserepon asa mulak denggan parsaoran ni jolmai. Na perpudima huria na hinaholongan ni tuhatta. Las ni roha na binuan ni turpukor di bornginon. Paulak kodame di rohani jolma. Pakorhon ni parsigulutot di hasangapon mago madame sian hajolmao. Alani ido bad diuduti padohan. Hasangapon ma di debata na digijang. Dohot tu padohan. Dame ma di tanoon di akajolma halomuani. Padohani papatarhon nama buat dame do hatu tubuh ni Yesus. Dimula ni panopaon dame do dilehot debata. Mardame-dame si Hawa dohot si Adam di Taman Eden. Alai dung diula dosa dang mia be dame dinasida.
masa haguturon, masa hagaoron, dohot parbada-badaun di portibion. Marbada si Kai tu si Abel, gaor jolma ditiki pauli menara Babel. Marbadai si Abraham tu si Lot, marbadai si Esau tu si Jakob. Danga dong bedame di portibion. Jolma nasada gabe saingan tu na asing. Out sugari didok sada halak. Dame madihamu mami torodo hata. Dame. Di dia dame. Buharu mang nii. Didok songoni ala naung marharajau do hosom di parngoluon ni jolma dohot persaingan. Masih latihan, masih hosoman, jala marsi parwaruaan. Namar donga sebutuha mar perkaro, adong nama si matean. Sugari adong namar pidato taringot tudame, torop namar dok. Dang tohoi, politik doi, rohama pinarroha, ra gari parmahani pe na jolo di ladang eprata. Sugari jolma namar dok tu nasida, dame madihamu, dang porsea nasida. Alasia gijang do haroroan ni suarai, marsi beta-betaan nasida, tu Betlehem, marnida namasai. Buasa dangadong bedame di rohani jolma. Elusna ala soolo jolma pasangapon debata. Molo so gila hormat, gila hasangapo bejolma, otomatis do dang jupang dame. Sedelat do padohan. Hasangapo ma di debatane di gijang tu padohan. Dame ma di tanoon. Dang sia dia dalanna mardame hita dohot dongat jolma molo so tapasangap debata. Dang sitong tapasangap debata molo so olo hita mardame dohot dongat jolma. Molo tadok dang adong bedame nuaing alaniaha. Aladang tapasangap debata. Molo lam so parduli jolma tu debata. Lam tu jahat nama pangulaon. Lam tu roa nama persaoran. Jala lam tu jobut nama pikiran ni jolma. Alai molo tapasangap debata. Mago mahasangapon. Hosom late dohot parbada-badaun. Mardame-dame ma hita di parsaorata. Huria na hinaholongan ni Tuhatta. Hatutubo ni Jesus manggorbarhon pengorbanan. Berkorbat Tuhattai maninggal ho kasangapon na asa tubu dame di hajol maun. Asa jupang dame ikonolo do hita berkorban masih patelu rohana. Dang halak pangidoon pardame alai hita iko mardame. Jupang dame di rohani jolma molo adong pengorbanan. Ido nani dok ni upama batak. Bolus do mulani dame, jujur do mulani dame. Dada arta nasi kop mabahit tubuh dame. Alai molo olo hita mangukap rohatta gabe inganan hatubuan ni Jesus. Ido ubah na tubuh dame di rohatta. Atong di malam natalon paingotok kita asa taukap rohatta majalo hatutubu ni Jesus. Amin. Mauliate madiho Tuhan naung sorang tu portibion paagohon biar mabuat dame dohot las ni roha di hami. Urupi ma jala pargogoy mahami patalur roha nami be. Asa gabe inganan ni dame dohot tolong ni roham hami. Asa olo hami mardame-dame tudongan nami jolma. Jala pasanga poko saliling dingulu nami di portibion. Amin.